Tu tousses depuis des jours et rien ne marche. Voici 3 remèdes naturels que ta gorge va adorer. Avant qu'on commence, tu veux d'autres remèdes simples et naturels. Alors, partage à tes proches. Mets cette vidéo en favori et surtout abonne-toi pour plus de conseils santé. Let's go! La toux peut être sèche, grasse, allergique ou infectieuse. Avant de courir à la pharmacie, essaie ces solutions naturelles qui ont fait leurs preuves depuis des générations. Remèdes efficaces. 1. Infusion au gingembre et au miel. Anti-inflammatoire et apaisant pour la gorge. Râpe un petit morceau de gingembre fait bouillir 5 mines. Ajoute une cuillère de miel. 2. Oignons coupés, plus sucre brun. Laisse reposer une nuit. Boire le sirop recueilli. 3. Vapeur d'eucalyptus. Décongestionne et soulage rapidement. Conseil bonus. Bois beaucoup d'eau tiède tout au long de la journée. Évite les produits laitiers en cas de toux grasse. Humidifie l'air de ta chambre avec un bol d'eau chaude ou un humidificateur. Attention, si la toux dure plus de 7 jours ou s'accompagne de fièvre ou du sang, consulte un professionnel de santé. Merci d'avoir regardé jusqu'à la fin.